Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, nag hmo pom ib daim khiv mas ub txaus hlub kawg nkaus na. Lawv muab yog tus hluas nkauj zij lawm mas yog mas quaj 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 yom, qw lwj qw liam li. Mas pab yawg hluas chim siab thiab pab yawg hluas mob siab kawg. Tab sis mas kuv yuav los hais ob peb lo lus tso kuv mam li los hais txog kuv teeb meem na. Kuv txawm hais rau peb cov no uas txiv neej na, yam khoom nyob ntawm koj mas thaum yog koj ntiag tug mas nws yeej tsis muaj nqis os yom. Nws yeej tsis muaj nqis na. Cia kom ua li no thiaj paub hais tias muaj nqis npaum cas, yam khoom nyob rau ntawm koj sab tes muaj nqis npaum cas na. Yam khoom nyob rau koj sab tes na yom, tseem yog ib tug qaib sib ncaws keej npaum twg, yog ib tug nyuj sib nraus keej npaum twg los nyob ntawm koj sab tes ces koj saib tha mab das xwb na yom. Tab sis thaum koj pom tau tias poob ntawm luag sab tes zoo cas, quaj vwm loj vwm leg, txoj sia yuav tu tsis tu. Ua cas thaum nyob ntawm koj sab tes koj tsis yuav? Luag tej tias hluas nkauj tso tshav nraug tso nra. Ces tus hluas nkauj ntawd txog txij nim no nws, lawv zij tau nws mus los hais kiag tias tej mam nws yeej txaus siab lawv thiaj zij tau na. Ces yog lawv twb zij mus lawm ces kuv hais koj tias ua ib siab me ntxawg, luag coj mus kaw rau saum vaj saum tsev, luag tsev ob xab thiab ces kuv hais koj tias koj mus ua los tsis tau dab tsi na, vim koj tsis yog neej tsa, koj tsis yog luag niam luag txiv. Yog koj tseem mus hu cov no thib tuaj los nws tsis muaj khuv maim dab tsi na. Yog hais tias tus ntxhais tsis kam yuav no ces txhais tau tias ntawd dim dawb dim do na. Ho yog hais tias tus ntxhais kam yuav lawm no ces lawv kuj dim dawb dim do thiab os. Ces yus tsis yog niam yog txiv, yus tsis yog neej tsa, yog yus tus hluas nkauj, thaum nyob yus sab tes yus tsis yuav, yus twb paub tias zoo zoo nkauj ne. Cia ua ib qho kev ib zaj dab neeg ua chaw tshua xwb ntshe yuav zoo dua na. Thaum lawv coj mus li no lawm ces kuv rau koj tias lawv tseem muab tso los rau koj, koj tseem yuav tau los ob peb hnub nej muaj lus sib cav sib chim ces qhov no ces yog ua ib qho chaw lwj siab rau nej lub neej. Mas lub neej no mas kuv twb khaws ntsib dhau los mus na, thaum ub kuv zoo zoo nraug ib yam li koj, kuv mus tham tau ib tug hluas nkauj ces tab sis kuv mas ho yog ib tug neeg muaj poj niam na, tab sis mas sij hawm ntawd mas tseem zoo nraug na. Ces mus tham tau ib tug hluas nkauj zoo nkauj ces lub siab ces yeej tias yuav xwb, yuav ua niam yau xwb no tab mas sib hlub dhau sib nyiam dhau ces yuav yuav xwb tab mas nim no kuv tseem muab nws txwv tias nws ua kuv tus niam yau ces kom nws mus yuav Hmoob Mes Kas ntshe zoo dua pob no na yom. Ces txog peb caug ces thiab no ces nws mus yuav Hmoob Mes Kas tiag lauj. Ces Hmoob Mes Kas los pom Hmoob Mes Kas nyiam nyiam, Hmoob Mes Kas los yuav kiag ces koj tsis paub tias mob kuv lub siab ces mob mus nkaus li tus tub hluas no mob, ces yuav tuag yuav tuag tiag tiag lawm ces kawg kuv xam maj caij tsheb nim no nram 52 no mus caum puag pem Vaj Npias na. Mus caum tau kiag kuv tus hluas nkauj nkawd caij tsheb dua xam mus si, mus caum tau kiag ces sim neej no mob siab dhau tus hluas nraug nyob rau ntawd ces tsis pom qab hais cas ces kuv tsuas hais rau tus hluas nraug tias tus no yog kuv tus hluas nkauj na, wb ces yeej sib hlub cuag niam txiv xwb. Tab sis hnub no koj pom xeeb no yuav tau ces koj tos kom tau thiab nim no koj coj kom tau mus sab tim ub es lawv thiaj pab tau lawv tsev neeg. Ces sim neej no mas mob siab tshaj plaws li. Qhov kuv hais tau li no mas vim yog yus xav tias kav liam, yus twb muaj poj niam thiab ib pliag yus yuav los yog zoo tsis zoo ces yuav haj yam nyuaj siab no ces kuv thiaj li tso tau xwb na. Mas tseem niaj hnub no tseem nco tas zog tas zog. Mas kuv nej tias txoj kev no mas yog txoj kev mob siab tshaj plaws, sim neej no tsis muaj yam dab tsi pov tau na kuv nej. Lawv txeeb yus tus hlub yus xub ntiag yom. Tab sis kuv rau koj tias kwv ntxawg, cia ua ib zaj dab neeg xwb. Kav liam, txog txij lawv yuav mus lawm ces lawv yeej muaj peev xwm, lawv yeej muaj nyiaj txaus lawm. Ces uas koj tias lawv txawm zij los lawv yeej tuaj yeem yuav kho neej kho tsav. Yog tus ntxhais ntawd lawv coj mus nyob ib hnub lawm ces kuv koj tias yam tej luag mus zov ziav es luag tau tua nas lawm ces kuv koj tias nas no ces kawg tuag xwb na. Kuv no luag mus zov poov lawm ces kuv koj tias tsiaj los ces luag tau tua ces kuv nej tias tus tsiaj no ces kawg tuag xwb na. Ces kuv rau nej tias luag yuav tau ua luag poj luag sev lawm ces hnub no luag yuav pom xeeb yuav lawm ces luag tsis tso na. Txhaum 190 luag xuas nyiaj them xwb, luag kho neej kho tsav ib puas tsav yam ces luag tsis paub tias yog koj tus nkauj li os. Ho koj ces koj tseem tuag los lawv tsis khuv xim na, kuv koj na. Txog txij los ua tau no rau koj na. Mas yog ib txoj kev ntawm no pab koj tu siab thiab pab koj mob siab tshaj plaws na, vim tias kuv twb khaws ntsib lub neej zoo no mus na yom. Mas mob siab tshaj plaws na, cov phooj ywg leej twg tsis ntsib mas tsis paub na. Mas kuv rau koj tias ntshe yuav mob koj lub siab mus ib ntus, tab sis kuv koj tias ua siab rau tus na me ntxawg na. Tshuav yus niam yus txiv, tej npam tus no nws siab phem nws thiaj li, nim no nws yeej paub tias lawv yog neeg muaj nyiaj thiab tab mam lawv yeej muaj tshaj yus tus nkauj ntawd nws thiaj li ua, nim no ua tau ib siab nrog lawv mus. Poj niam mas kuv nej tias lub siab phem phem na, nws nrog koj nyob los yog tus tod muaj tshaj koj lawm ces kuv koj tias nws lub siab ces ntshaw mus tham tus tod lawm, vim yog tias nim no poj niam mas yog ib tug neeg uas ntshaw nyiaj tshaj plaws nyob rau qab ntuj khwb no na kuv nej na. Peb yog txiv neej mas peb ntshaw poj niam tshaj os, peb khwv tau nyiaj ntau mus twg los peb yuav coj los mus yuav tus poj niam thiab yuav coj los mus muab rau tus poj niam khaws cia yuav ub yuav no poj niam na. Tab sis poj niam ces leej twg pom nyiaj xwb ces poj niam nim no yuav ua li cas los poj niam yeej kam tag nrho na. Qhov no yog ib qho uas nyob rau hauv qhov kev tham mab xaj yom. Ces ua siab loj loj na me tub na, txhob tuag na kuv koj na, mas nrhiav rau tus tshiab na.